duate. Tarlumobi may didong asahutan nami. Dison ngaradi kami sian estem dos niroha nadong dihutata kapling Sukajadi. Dinambang alusi gokon dojo muna dinas niroha ta ditikyon. Ima dinong majalo pasu-pasu pardong asaripeon yanak kota siatu hata marhite-hite naposonai. Takas do diberi kami balganilas nirohamuna ditikyon. Bakko namai mulu marhasa hutan yanak kon las doroha. Ay nga tabbatong yanak ko tabaparmain mo. Apalagi di partikyanon naik sa tingkat hagabiyo di lain nami si Hutapea. Nasa lilingon ni Dok ni Johon nasa Rimadua do. Ape nuay nga tabba sa tingkat. Nung asohot sudah yanak kon na. Jadi tardok mamulai tikyon na uksaur madua. Asirohan ni Tuhan sarita batuat tamatong dia muna pasu-pasu. Dileon gajang ni umur, dileon nang ay pason. Asaboy pahutihut akay anak kamu naunuhut mga jara-jari manangyakon asa di pasu-pasu Tuhan. Asa dohonok kumasong ano diupasa. Ador halupang main na patugutug lobu. Ador hatiti patugutug horbo. Nungan ang naksaur matua ho lahat yu saunari. Sa saha mayat tunamar nini, sahat matu namar nono. Imara songon hata siyak kami dong asahuta hata pasu-pasu los imanang tamihang nami di pasahatuan tamay di hamuna. Jadi itu anak manguli noy nga pala ditikyon. Si donon nami sadahu siya dong asahuta pardulu selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru. Yaitu si horo petahe hata batak masih iya berarti hata batak mabenokku. Jadi si sada pakiri mo do hamya kana dua dia kaya nakon nami mulu marhasotan. Ang giat manian si uloy po dahamo. Si uloy si pasingot. Tarlumobi si uloy hatani Tuhan. Asa gabi anak si Tiruon, keluarga si Tiruon, keluarga muna. Keluarga si Lasiroha, di keluarga ni para anak soksoni nang di keluarga ni Parburu. Tarlumobi may nagabi keluarga, nagabi halawan ni Debata. Asimat tong rohanya mat tadi bata sarita bani maunok dia munanang paso-paso dak pola bigajang donokku masong no diupasani na dua-dua dakan nyarirang main napiak itong aonan bada muna mana so jadi sirang todimu ma namar si gonggoman asa tubuh malatani si koru didoluk ni purba dua tubuh matong dia mu anak doho boru donga muna mai sahat saur madua adora saurok sa nai ala di sodo pengurus nami pengurus STM anong do naik sihata ononna angkara dasar do angkara rumah tangga ni STM ta jadi pinasa matu pengurus mole ate ma dituhatta mole ate manang dihita na pungudison nunga didokon songon penasehat naking hasahatan ni hata sian hita sa STM na adong di Batu Haji Lama. Jadi songon hami pengurus ala adong do songon liat na tapapungu molo pangulihon anak moloi di arinok salpu nunga hupasahat hami itu bagas muna langsung jada nahubok kami saunari holan anggaran dasar nama imana nek sipa sahaton nami tu hamuna hasuhuton sonari mauliate Pak balgado situ tudo nang las nirohanami dak pola do honok ko ulas do rohanami sir rohamu dak do honok pui songol las nirohamu na ido nang las nirohanami didi dia lani parbueni las nirohanami di hamu bunani hasuton nami neng roma hami majalak kamu los di somma pasaton nami parbueni las nirohanami di dalau manupahi ulau taritikyon asal non nai masong do ngapasan na dua si titi main nasi hopa golang-golak pangarahuna otik sosadia benut tupak si pasaton nami tu hamuna tuhat tamana manggohi pasu-pasuna noek piam nak pargot nami nang purhat mai majalang hasuton nami aro de natahe musik nga bay main na nariburi asalawa kami majalak kasuton nami buti ma
bulana tupuli jala dengan basal molontuk salah peawito dia juhono hasian di rohami di rohakondo itu matani bulan bintang nani tani gijangi siti dangi di barat tanam taburuni diri minang diri kon rohami nang rohakon marsia jua cala marsia holongan hola kodo di rohaku hola kodo di ngoluku ho itu pergaulan renopang dahasia renopang dana lagu renopang pergaulan hola corona pasonang rohaki Siang bulana tupuli jala tabohatang siang bulana tupuli jala dengan basam molong salah peawito dia juhodo hasian mengaminang roh kondo itu mata di bulan bintang nening nadi gijangi siti tangi di pada tanam tabuduni diri minang diri kon roha minang rohakon marsia jua jala marsia holongan hola kodo di rohaku hola kodo di mimpiku oh itu dahasia renopang dahasia renopang dana lagu renopang pergaulan ora corona pasonang rohaki nomor sadado dia wito oke punya dodasia penampilanmu habur juonmu putih sapuru dia hasia kanutong kisai busi saona moloso pajupang don sada ito olot pinakakong siang bulan di jalan mata siang bulan tunggu di jalan dengan asam mulut lala peau itu dia juara hasia orang kono di rohaku hasia hola kono di rohaku hola kono di mimpiku oh itu dah
iya